5 Biasetto, numero 6 Vanin, numero 7 Danilo, numero 8 Massariolo, numero 9 Zulian, numero 10 Tonetto, numero 11 Mazza. A disposizione del mister Nardo Luca, numero 12 Fuser, numero 13 De Marchi, numero 14 Sou, numero 15 Monaco, numero 16 Pivato, numero 17 Rizzato, numero 18 Abate. che la tira